Tipatsane moni kuti mwaswera bwanji kulikonse kumene mukutionera madzulo ano mpulogalamu inanso ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira pulogalamu imeneyi. Timakondwera kwambiri nthawi zonse kuti mmakhala nafe pamene tikudalitsika ndi nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Pulogalamu iyi timakhazika kwambiri ndi nyimbo zimene nzoyimbidwa ndi achinyamata m'madera osiyanasiyana m'dziko lino la Malawi, komanso nthawi zina timapita maiko akunja. Ndayamika kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira pulogalamu imeneyi. Monga mwa nthawi zonse mmakhala ndine Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso muulutsi wa pulogalamu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndiye mwambo pulogalamu yathu timayenda madera osiyanasiyana kupeza luso la achinyamata kuti kodi achinyamata m'madera amenewa akuchita motani. Ndiye apa tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa Makande Future Adventist Men, kuchokera kwa Ngabu kumene kuti kuchikwawa. Nyimbo imene akuti khala maso, akukamba zoti owerenga khala maso pamene zizindikiro zimene zikuonetseratu kuti Mbuye wathu Yesu Khristu ali pafupi kudza zikukwanitsidwa. Tatiyeni tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneku pamene tikuyamba mpulogalamu yathu ya mtsiku la lero. Owerenga khala maso, owerenga khala maso, zizindikiro zioneka zisonyeza kubwera kwake. Owerenga khala maso, owerenga khala maso, zizindikiro zioneka zisonyeza kubwera kwake. Zivomere zizikunena kuti Yesu akudza. Zivomere zizikunena Yesu akudza. Zivomere zizikunena kuti Yesu akudza. Zivomere zizikunena Yesu akudza. Zisonyeza kubwera kwake. Kugwa kwa ndalama zitiuze, zisonyeza kubwera kwake. Maudani zitiuze, zisonyeza kubwera kwake. Ndale zopana zitiuze, zisonyeza kubwera kwake. Anakusambera zitiuze, zisonyeza kubwera kwake. Kristu ona dzuka, ona ulimala kucha. Kristu ona dzuka, ona kunja wacha. Zivomere zizikunena kuti Yesu akudza. Zivomere zizikunena Yesu akudza. Zivomere zizikunena kuti Yesu akudza. Zivomere zizikunena Yesu akudza. Akudza. Zivomere zizikunena Yesu akudza. Achinyamata amenewa a Makande Future Adventist Men, nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotichenjeza kuti ayi tiye tikhale maso owerenga. Akuti tikamawerenga mawu opatulika
ochokera m'Baibulo akuti tidzikhazikamo kwambiri ndi kumvetsetsa zimene Mulungu wathu afuna kutiyankhula. Ndi akuti tikamawerenga zimenezo tidzikhala chidwi chathu chonse kumaonetsetsa kuti ayi tikumva mu uthenga umene osamangowerenga ngati newspaper. Ndi akuti pamene tikuwerenga tikuyenera tizindikire una kuti nthawi imene tikukhala zimene zikuoneka kunjaku zitionetsere kuti Mbuye wathu Yesu Khristu ali pafupi kudza. Ndi akuti owerenga khala maso, kuimba kwabwino kwambiri, kuimba kotsitsimutsa. Kupita patsogolo tilowere mu mzinda wa Lilongwe tikupezapo gulu lotchedwa The Kinias Family, imene ndi banja ndithu koma la Chinyamata. Nyimbo yabwino kwambiri imene angotulutsa posachedwa pakuti wakonzeka, ndi funso limene tikuyenera tiyankhe inu ndine kuti takonzeka pamene Mbuye wathu Yesu Khristu akubwera posachedwa, pamene nthawi yayandikira, pamene owerenga tikukhala maso. Takonzeka motani kuti Mbuye wathu Yesu Khristu akamabwera atipeze? Tatiyeni tionere kuimba kumeneku. Mpulumutsi wa dziko lonse akubwera, akudzatenga oyera mtima akapume kudziko ilo lokoma lokuli mtendere. Oyera onse adzakondwa pofika uko. Wakonzeka kupita naye mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Wakonzeka kupita naye mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Kudzakhala chimwemwe chokha mumzinda uwo omangidwa ndi Mbuye wathu wachikondi. Yesu dzalandira tonsefe mwini yekha, ankokoma ndi nkokondweretsa kumwambako. Wakonzeka kupita naye mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Wakonzeka kupita naye mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Mene Yesuyo akubwera taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Kinias Family amene wandiya mu mzinda wa Lilongwe chakulikuni uko kulikuni SDA Church nkumene kumapezeka gulu limeneli. Ndi gulu ndithu limene limayimba bwinonso kwambiri, nyimbo zawo zotsitsimutsa, zosangalatsa, angakhalenso zotiphunzitsa. Tikaona muli timagitala mmenemo nyimbo ndithu zidzimveka ndithu kuti ayi uthengawu ndi wa Mbuye wathu Yesu Khristu. Nyimbo imene akuti wakonzeka, akutifunsa una kuti kodi takonzeka bwanji pamene chimaliziro chayandikira. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopereka chiyembekezo. Kupitira patsogolo ndi programu yathu apa m'bwalomu mulowe Sweet Calvary Tunes, nyimbo imene akuti nthawi yakalero. Nthawi yakalero anthu akaleso Yesu alikudutsa kunka ku Yeriko wakungu nakonda kumva
nalinda Yesu njirayo. Yesu chitireni chifundo, zamleta antu oipawo, zamuza kuti akale chete kumabe analimbika nafula kwambiri. Yesu chitireni chifundo, zamleta antu oipawo, zamuza kuti akale chete kumabe analimbika nafula kwambiri. Yesu chitireni chifundo, nthawi yatsopano, anthu atsopano, Yesu alikudutsa kunka kumwamba kwawo wochimwa nakonda kumva, nalinda Yesu njira hii. Yesu chitireni chifundo, zamleta antu oipawo, zamuza kuti akale chete kumabe analimbika nafula kwambiri. Yesu chitireni chifundo, zamleta antu oipawo, zamuza kuti akale chete kumabe analimbika nafula kwambiri. Yesu chitireni chifundo. Kuimbatu kwabwino kumeneko kuchokera kwa Sweet Calvary Tunes amene wandi aku sector 7 mu mzinda wa Lilongwe, nyimbo imene amati nthawi yakalero. Akukamba kuti ayi nthawi yakalero zinthu zambiri zimene zimachitika ndi pano zikusiyana nato. Ndakuti kodi musankha chani? Musankha zooneka zotsalira kapena zimene zikuoneka zotsogola koma Mulungu mulibe mmenemo? Aliyense akuyenera aziyankhe yekha paikha kuna kuti kodi achita motani kupita patsogolo ndi maimbidwe osiyanasiyana mkatikati mwa programu imene ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi programu ija yomwe timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi anyamata m'madera osiyanasiyana m'dziko lathu lino la Malawi. Ndiye monga nthawi zonse muli ndine Nkomzi komanso muulutsi wa programu ineyi, dzina langa ndine Luciano Lion. Tate tipiteni kukhala limodzi maola amene wa Sabata pamene nyimbo zabwino zikadabwera. Moti apa titane kuimba kuchokera kwa Tambalale Ambassador Choir, nyimbo imene akuti Ambuye mukadapanda kukhala nane ndikadapita kuti. Mbuye panda khala nafe, nthawi zonse za mafunde, mazibwe zatatimeza, lelo feti kuimba, tizaimba nyimbo kulemekezanu, kutamaziramo ndinunoka Mbuye. Ngakale tichimwa siku ndi siku so, lolani ndifule ndinunoka Mulungu. Tizaimba nyimbo kulemekezanu, kutamaziramo ndinunoka Mbuye. Ngakale tichimwa
siku ni siku so lola ningifule ninunoka Mlungu tikakala ifechete kufufuza moyo watu kukumbuka fetadusa tizaona mbuye tigwenze tu zina lake sanda lake watidusisamisampa lela feti kuimba tizaimba nyimbo kulemekezanu kutamazirano ninunoka Mbuye ngakale tichima siku ni siku so lola ningifule ninunoka Mlungu tizaimba nyimbo kulemekezanu kutamazirano ninunoka Mbuye ngakale tichima siku ni siku so lola ningifule ninunoka Mlungu lola ningifule ninunoka Mlungu lola ningifule ninunoka Mlungu lola ningifule ninunoka kuimba kumene kuchokera kwa Tambalale Ambassador Choir, nyimbo imene akuti pachipanda ino Ambuye kukhala nane ndikadakhala yanine. Akuti mwandichitira zazikulu kwambiri kuyambira tsiku limene ndinabadwa kundisamalira mpaka ndakula mpaka dali pano mukadali nanebe simukundisiya ndekha ya. Nyimbo yabwino kwambiri yotsitsimutsanso. Kupita patsogolo apa timalize programu yathu ya Sacred Vocals ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Kawale SDA Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti Mighty Fortress God. Akuti a Mighty Fortress God akukamba za Mulungu wathu amene amakhala otetezera mu zinthu zosiyanasiyana zimene zimatiopseza ife monga anthu. Tateni tionere kuimba kumeneku kenako tikabweranso tikhale tikukwangula programu yathu ya tsiku la lero. A mighty fortress is our God, a power never failing, our helper he amid the flood of mortal ills prevailing. Still our ancient form doth seek to wake us all. His craft and power great, and armed with cruel hate. On earth is not his equal. Did we in our own strength confide, our striving would be losing. When on the right man on our side, the man of God's own choosing, dost ask who that may be, Christ Jesus it is he, Lord,
to undo us. We will not fear, for God has will His truth to triumph through us. The Prince of Darkness scream, we tremble not for him. His rage we can endure, follow his doom is sure. One little well shall fail him. Nyimbo ya mtengo wapatali, kuimba kwa bwino kwambiri, ma voice olukana bwino, melody ilimo ndithu yomveka bwino, ukamakhala pansi thupi umachita kunjenjemera kuti nyimbo za mtengo wapatali, nyimbo za uzimu, akuti a mighty fortress God, akuti Mulungu wathu ndi amene amakhala kutitetezera, ndi amene ali mwamba kutetezera moyo wathu wa inu ndine. Akuti Mulunguyo amachita zazikulu kwambiri zopambana zimene ife ngati anthu sitingakwanitse kuchita zimenezo. Nyimbo yabwino kwambiri yotsitsimutsa anyamata amene ochokera ku Kawale SDA Church mu mzinda wa Lilongwe. Kutimaliziranso programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo kutsatira programu yathu ya tsiku la lero. Timakamba kuti chipanda inu kuonera programu iyi sidzingakome yayi, ine kukhala ndekha pano osamuonera yayi. Ndathokoza kwambiri kuti mudali pamenepo. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tithokoze kwambiri pa kamera pamene padali Chisomo Ng'ombe amene amaonetsetsa kuti akujambula zonse ndipo zikuoneka amene tikuonekeramo. Kufikiranso sabata yamawa, ine dzina langa ndi Luciano Lion. Monga ndanena muja, mupitirire kuonera V&V Media TV ndi maprogramu osiyanasiyana amene timakupatsirani. Happy Sabbath to you.